Di video kali ini saya akan membantu untuk cara mengobati batuk. Untuk direfleksi apa saja yang dipijit, cuma 3 langkah. Pertama, ini titik ini, tengah-tengah ini ditekan terus. Lalu pindah ke sini di bagian sini. Ini kan bagian paru-paru. Ditekan aja gini, tekan gini terus di bagian paru-paru. Bisa mengobati batuk, pilek di sini. Nah, titik yang ketiga, pindah ke bagian sini. Di sini ditekan gini, ditekan 2 menit. Dari sini 2 menitan, pindah ke sini 2 menit, pindah ke sini 2 menit. Terus diulang minimal 3 kali, pasti sembuh batuknya. Terima kasih. Jangan lupa subscribe videonya.